Natuna. Eh, diri ka na maupod yana. Diri ka maupod. Oo. Sarap pagkabayad didi. Biyabayad la ini. Kay asya mo pa inalait. Ubos. Ay, wara man. Wara na nga. Mga gabi tiya ni Ricky, wara nga ni kay ano, kadamo ata. Napwede mo open nga gamit ni. Oh, wara na. Kay di man nagtuturo didto ha sulod. Ha? Di man nagtuturo. Turo na. Luho na, didto mo. Mga panakton hin kadamo, mga dumog na an iba. Kita damo hiit nga, andara pa ni Liliangan di. Kadamo ata. Kadikit maaakis hin duha ka tawo pagdara. Ito, ito bag nga ginagkuan nga, malan, sako. Kuan, ita, bag nga sako it iya ngaran. Wala. Panginginan-uan nira. Ari pa nga ita TV. Wara naman nagamit. Ay, wara man dida tawo. Ginikan may ra kuan. Ira, ano yun, balibol. Sidro. Diri na ini si Sara. Ginikan kay sinirilig nga da, inwa ira dida. Kay kinuruhaan mga butang dida. Gamit kay butang. Ara pang sa TV, wara naman nagamit. Di, putol na kuno nga kortador. Wara naman nabayad. Kay siya, pag waray binabaydan, ginpuputol it han kuan, Meralco. Wara naman nagbabayad, wara naman nagamit. Kay kalinis. Ay, gin-ukad na nin bilanghoy. Gin-ukad it nira. Mimi, nira nini. Ah, kamaupay. Nira. Kay nagkikinaran-on. Kabataan nira Ricky. Nagkikinaran-on hira. Dida, nahay ak bininggalan ngadto.